¿Sufres bruxismo? La mayoría lo sufrimos y no somos conscientes de ello. Si te levantas con dolor de cabeza o cervical, puede ser que por las noches acumules tensión mandibular. Practicando yoga facial todos los días, esta tensión disminuye. Únete a mi curso online y disfruta de todos sus beneficios. No solo eliminarás las arrugas, sino que también disfrutarás de una relajación profunda. Realiza estos masajes antes de ir a dormir y descansa como te mereces. Chao.